hin kona jong hi. Kei, conductor ka chan na hi ka khatvei na jong ahin. Conductor kan bol sunga bukim lou kahi na toh kilhon a, bukim lou tah kan bol khah na jong aum le, nei na ngaidam diuvin Pathen min in kahin ti e. Ei, ti ti le, thupi seina lang anu ding tin. Tun, thupi ei seipeh in, founder GMFDI, Nu Tinkholam, Evan Tinkholam, ama phat pe, ama phat tomchan le na ding tai, ka ding kit talou ve. Ama kan pe doh e. Mipi ho sun pha. Ka datmo thei dan a na kam ka liu uvin. Hoilai a i jong kiti dem tia dip cha loi na. Atona toh se he, phung si sol va Gangte ho hin kinui nui jing ahi. Ko mu lou vang ahi, ajinu ta hung ahi. Kei ka chate na nungah hel hah pen khat jong ahin. Akhat a khat pen ahin ta hi, Pathen in ji phatah a pen, ajinu in mi na mu nom dia hoi ama. Khatvei hung ding le phante, conductor pa loi nu. Mipi lah a deu bai. Ama hin asin a, ani adon asin a chen jing ka lah jan. Ahivang a khat pa hin, na ijat le nungah ka hel de, ti kit jing nalai. Aka ni ni phalam ta cheng he tiang chen a hel de. Tuni ni ti bukim lou te program ahin, keiho lang hin hin ha focus in kati. Nei vet u le nalai u, nanu a nei lungset u, ka hin ho hin sei lang nei vo hi jou kei na. Kisei pon tin. Kipa min jam ta pa te pu te ho mipi jouse jingkah pha. Pathen apha in. Hilanga program hin man hi ahah mama jingin. Noi lang counseling a kinei le. Hilanga damlou kitaopi le, tuang chu hung lhung pan um u kan chai le, ka hun lap lal ding chan in. Hilai ka chen vang ai ka lap ji lou le kikhop hi. Tengnoupal lang, Moreh lang, gamla pipi a. Hilai mun hi taona mun khatvei mong mong phang e tia kigo a. Ana na hung pha a um ji le na. Tuin ka Tengnoupal langa pat na hung in nu chu hoiya ta hung ding le phante hoiya ta. Te chu khu chu lungset nam thei dan a. Pathen a pe chu. Nang ki taona mun hi hung pha nom ahivanga neilou genthei te jeh vang hung pha thei lou tam e. Ama khu china hung na 8000 he bhara. 8000 hin seng in natin hin seng in katin ka hung lou mai thei chu hoi. Auto a 20 a jong kiphun nalai. Ama khun 8000 a sena hung ahi. Hia chu kan dinsah mo mai keiho hin ahung jouse kimupi hijeh chu ka het jiu ahin na. I kidinsah da le jou le jou asem nati diu ahin. Thupi kasan ka kipat a mitlhi puma hung valut. Nangho niseh a natou uva. Keihon live a kavet uva. Nakao le kakao a, nanui le kanui uva. Amun hung phathei ho itobang a vangpha hitam. Sum an kihol le kum khat a chu 8000 an kihol doh na na cha chu hung ahi. Lungset nam dan chu na. Anei nei 10000 beh pi thei. Tua le ma kanei hi pi. Lungset nam am hitia chu. Eiho hi lungneo thei u hitapoi, inam u ikilungkhat dan u le, ikingailut dan u le, Pathen ikhohsah dan u hi, nasatah in kamu tan, kei kakimo papa hi. Miho hin, hitin asei kit in. Tulai khu CKL khu ivet le vahsat kit ne ati. Nang le ahoina thei chan a kisem ding ti kagel kit nai ta. Chomkhat lai a nampi kakou lai, kaka lai chan a ka ne ati kit uvin. Tuhin ahung vahdoh tai ti kit uvin hiche jeh chu. Ajeh chu kakipah tai na. Jani kajon nute jana mahapuma hung vahlut u chu amal u atuntun u dupchat chu jeng. Ha ji dan chu chu gel. Ahivanga ipi jeh ham itile Christa jal a thuhgimna thoh ho chu mi vangpha ahi. Hallelujah. Nute ho kinepna doctor he kin jong lhung kit tan. Hona na biang ute. Nute ho na ma mu ma ma na nu adam in. Test lang jo, test lang jo, nute ho na vet nom uve. Ani na to ho na nung to in. Koima chan kei vet kit lou ding ta. Doctor le kin hung le, eiho hi kivet talou le. Nungah ho lam thu chom nute ho boi. Oi, pi, doctor le kin akimu le, kamo dam dam e ati. Ana lou pi pi jong ticket akila ba kakivet sa ati. Kanaopa hi lhepna la thei thalou e, Pathen he jeh a cha ke e. Nge kipah uvin. Ya chu tuna hi kipah ute kati chu na. Abang le sana ki-o ja, sana bu ja hoi e ti va ka la ro le hoi che kin, hallelujah. Thangvah. Kipah tah Pathen a jeh chu ta ka si nu bang chu kial ta ho. Bahara sang git an kihol a, lo nei lo ni khu tha kilo. Mo na ju am dan chu na chang an ju a hol an lhu na sang git khol don na jo tama. Hicha chu lai mun hung lhung na na. Amaho chunga lunghang chu. Amaho nung tah ni si la hung va. Keiho ka hung lan kei va. Ana na hung kivah lo ni lungset um mong mong chu me. Eiho iti vangphat nai vangphat na ta. Tu chu Pathen vil na hi. Hoi lam khat in um le iti mong mong ti hon gel ta mo. I vangphat nau i sei jou ahipon ka kipah in. Kei lai ka hung lhun til in, Lamka khopi sunga Kolho lah hin kum thum ka tong in, GFI a councillor in kum thum ka tong in, Kolho Pathen thu kana hil jiuvin. Tu jingkah chun ka in an hedoh uvin. Noah ka palva le dala jong, amaho hi ahung uvin. Atupau jong Noah asah oi tai. Pathen aho phal va. Noah chun amipi ho hi, insung mite hi Pathen ho apui ding tina hi chu. Ahi a apui ding pa khu khutin a. Ahi a chu akum tol ding pa na chu tia chu van ka mi lut mo mo diu nam kati la jing nui. La sao te ti lu chu la khat kana sa ve insunga. Hilanga jong khat sao te ti kit uvin na. Ka o chum cha hung liang mai te jong le Pathen vahchoi la khat kana sa ve. Kei ka pa khun Kolho hi lha nei lou dinga koi, Kolho lha li na ni ne. Ka pa khun Kolho lha nei lou ati jin. Kolho lha he jim lou. Microphone khat le ni su to pi ve na ka o akin na thei chana, a jao joi da la jao sa. Amaho hi ka hung lhun til a ka houbung mi ho ahi ve. Nilhah seh le Pathen thu ka hil jia. Ahi nua ka chi phat la tui ho a ka tou jia, tol a ka keng vot in an chom jia. मास्क निकालो, मास्क। मास्क के साथ गाना गाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। Ama hi Noah ahi, ama hi. Noah ka pa va, kong to ke pa ahi. Ama hi sung kong ki hu to je ja chena. Pathen vahchoi la hin sa ving katin. Amahon angainom hi char din ka zindagi ati ve. Hinkho hi ni li bou hin dam lai ding jong ni ni bou ahi. Hiche hin kigong ute. Leiset mihing ten chonsetna bol uvin, Pathen jal a ngaidam chan ihi ve. Hiche leiset a um sot ding ihi pouve, ichi teitei diu ahi. Hijeh chun kihuhsa nom ute. Chonse ho huhdoh dinga khatvei hung ahin. Jesu i huhhing pau chu, i Pathen u hin ei dingin sochatna mun eihil e. La pansah diu ahi. Chala la nge. Kom khat in guitar ham khat in swing mai mai ta uno. Ka om ke to thei na ding. चार दिन की जिंदगी है, दो दिन की है जवानी, कट जाएंगे चार दिन की जिंदगी, दुनिया से चले जाएंगे। चले जाएंगे। सबको जय मसीह की है। Amaho hi achih a kicheh e, Pathen ahou jongle kicheh chap, ahou jongle kicheh chap ahin. Kahung lhun a, kana kitho a, kana boipi jiu, jingkah nalhah le visit kana che jiu a, kana taokhom jiu, la ho kana hil jiu, Pathen thu ana kihil ahiuvin. Kipa min anom lheh tuni nahung uvin. Iti ham khat amaho toh jong phat iman khom le tama tama le. Amaho hin Pathen ahouna dinga avet u hi, Bible ho kisim thei lou ahin. Eiho hinkho hi asim u. Eiho hinkho sim thei pa chu amahon atahsan a chu Pathen aum e ti hi amu lou. Chuchu amahon lungsetna ahouvin ngailutna ahou lou. Eiho tahsan chate chu lungsetna sanga ngailut mi hou pau chu Pathen ahousah jing ahi. सबको जय मसीह की। आप लोग का इच्छा है, बैठना है तो बैठो, जाना है तो जाओ, आपका मर्जी। ना, बैठना है तो बैठो, जाना है तो जाओ। Thupi jong kon pao pai sei diu. Thupi kon pao kisei le giltah kisei lou ding. Ei pao hi akim iman le agiltah hi angai jong mi ko jong ngai pon. Kakipan tuni hi Pathen kathangvah in, ibukim lou ho lhakhatna khatvei kana taokhom jing u chu tuni chana hi niseh lah a in na. Aumdan ho umdan ta jongle atamjo hi apam a kona hung ji uvin chate naote ho hi. Hia chu nampi a dinga kichol louva ministry kiphudoh thil a pat a, ana tao a pat a ana kilakhom ahin. Thil ho jouse kagel jin. Amitchang ani a um talouva, amaho mitlhi hung doh a chu Pathen in iti asan da ding ham ti chu. Mitlhi nunga tao hi. Kagel jin, ipi ham. Ei chu ilhi hung la pul da da kithia, i boi lang gam le lei vet le, ilungdam a ilungmang ta chu. Amahon, aden keu e pu le lem hi. Lekha jong athem in, ching jong aching in, lhagao mitlhi jong, lhagao mitvah jong nei ka promoter pa. Ei sang na ama joh hin, ei joh hi, ei in control, in ven ji. Na chao tao, na chol tai. Ahilou le, be be mo le, ihung le heavy a to, lai keyboard koma to pa. Hilanga ihung khu kanu hi kapa ti ko het thei kit u chu. Agu a jong kisei thei lou, tapi lou jong avang avang thei. Jani visit kache uvin, leitol a hin nei pen chai don so. Kacha kadon u katou le. Le lem hin gate na gu phung pi pi gu ham anti. Vo ta vo chu kalunga. Kalut vanga chu gate na gu kia chu kamu lou chu. Ale ta nung na cha na he gate na gu ipi gu ham ati. Hoilang gu sei nei ipi gu ham kati. Kalhep vang va chu nom lou gu kia. Ana maja ha ipi he. Ala tu gu lang vai mit khat kia na ham. In nei te na kalut lut jeng vang gu kia gu kia lou in kia lou ma na he chu. Ati bia bia lou hin bul kape sa lou bul khum ja ja in. Amit va hon chu lou jo hi. Ni khat sports kabol ni pastor sei bol ja sei. Bul khat ala amit cho khat ka su khat u khu hi. Ajo a khon lang khat pa. Aga pe la pe la loi pa la pe ka. Asu niang bol khat ke la ka nui nui na ka o su ro ta. Pathen in talent apeh chu le, taona aman u le, amitchang umlou ho mitlhi tampi chu, hallelujah. Hiti chu Pathen in iti asan da dam kati chu la. Aham thei lou ho, lasa o ging ho ham thei ho sanga ging jo chu. Amu aman lou, o, atiu la chu ama ging jing na. Pathen athangvah ahi chu. Neopi le loi pha pe ma na ngong kit ve ta. Amaho hi nangman vanga amit kho chi dan dan kho mi bol jouse het kit chu. Neopi ho na lhat jou lou. China chin. Pathen kathangvah jin na. Tunia jong hiche galpi masang kum ijat kum 10 masanga pat a. Hiche lai muna an ngol le an ngol lou. Nampi a dinga mitlhi lunga ana tao ho chu ti bukim lou ho ahi. Pathen Lhagao Theng in vil ni vin. Candle tabang meivah neocha khat na um in, hiche meivah chu kahin ve in. Na nam pumpiu kahin ven chilai, meivah neocha khat chu kahin mu e ti chu, mitcho ho amit um talou a, mitlhi long chu hin ta kati. Pathen ahin mu chu la. Pathen kathangvah ji ta. Tuni hin, ahile, keiho kapenthah masang uva kahinkho chu, tuni hin. Heleu chun, chibai jong nibol ngam lou diu, hou jong nihou ngam lou diu, niki jong nikida diu, ki jong nikichat mai thei. Tuni tabang hi, tuna i kibah tau le ka smart that e u. Mit be bang ngan changan kibe tu chan u chu. Lou gal a gul du ho bang e u. Gul bu chu, gul bu chu ma nga wa. Lou gal a gul bu chu nga wa bang e u. Isa pura ra vin vin. Ikhat jong chu laiya koi lou, koma kitat to na khat langa bu lianga khat langa. Ga kipian na dinga chu gap neo jang chu, mi ta bai chi chi chu. Chan dung khat na ta bol na khat mu langa liang khat pa langa. Feet 2 feet 3 bia kikah lou le kipian, kipian thei. Ipi sai sang na ti kihe thei lou. Gogo hin. Gogo hin jet lang sai na lhu thi thim ko vei langa. Ahung kihong le kitat chat chat le ta. Aja ahi ka design ho kana la na thei ji. Kei ka chate, keima man ka le to pila nui je ke ji na sila ngai pon na. Aja ja lei la kim la kihe chu. Ni khat jong tao khom le kimang chu, amen kiti lou lai la lam ko ko, ka kiang loi langa hung lhai chu. Ka snow view kai sa ka lhori chan. View tao kithol ko hat dan dan ko. Ipi mi tao lai mi kiang kikah hung vah le ta snow view kai sa ka lho ko la la lam ani. Ania va toi le kivan hai, liana toi le kivan hai. A le le mai le jang ke a che a phut kha kha chu kot jong la tum kha. Kho sa lou. Lin tin ba ru pa ru jong khana thu lou. Tunin ka ve jin ka hin ko ho a le. Pathen ka nei masang uva chu hiti kai lou. Tuni conduct pa Pathen phatthei boh in ama pengthah masang chun khatvei. A pengthah masang tin ka ta khatvei kana mu kha. Ahile, khomu lou mitchoi pa ahivang uva chu khamthei ho ani ati nu le na. Khat nu di di chun sajan ni kicho chu kichak sang langa no to chu. Iti hat ta mana akua kihat ni. Anu ujang si nu to lou ha. Noi lang, noi lang am. Iti noi ho nga mai noi lang. Ama jong khun, khaini ani a ko cha hat to na cha ne jo se ta su cha ne ka koi ha ra na te wa ta kithi ya. Minute 10 val chu khat ve mum doh na dinga. A ho, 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 na bang le to. A han lu to ka chu. A chu bu ka ba tho chu, ka mai bu ma na kini thei lou. Khaini ani thei kit chu. Ana na ka na sa. A chi neo pa cha na khaini bom to. Sports via ground na to va e au hi bong chu ne. Ka hi thu microphone a tu sa va peng ji va. Ka yong khama tui thale a ki khai hi chu. Ju don kham phi la. Na khi la je ana ki thi roi tam ka ti le. Ka thi to ka dinga ka tu he. Thi jong le ka khi la lo bu ne. A khao te ki tu cha. Ke a hu ro hon hon to ka le khai na lai. Na tam don na ka te ka tam don he. Tuni ka hin ka ho ka vian na. Teisi u ning jong chu ka sei oi pu jon ka sei mang mo ke ka ka hol mi je. A bilan beri ki beri to la beri pa. A khot lang kha na ma tu te la khot lang ni a tu a ta ha het ji chu. A khot jung a lang ni am lo ja. I bela ji beri ji na nam ka ti la ka kichol pha ka chiap ji. Sung a na khat na. Hoi, tata, amai jong ana phet lou, sung khu amai na dim jeng, i sei le nop thei lou na. Sung hal a khu kha mai dim hi chu. Ai che ba phatah tah in vet chu kiphalam ahi chu. Ijat jong cha thong thong kiphalam thong. Avang ma hi kei toh kakilou ve tia kan kute hin second la lam ati uve. Kakilou na na tama tama. Ahile, chua hinkho ho chu kaga nunggel jin tunia Pathen in, Ahin vana meivah khat ahin mudoh na chu tuna amaho hinkho na kikhel cheh chu. Nute pate tampin kibukim lou ho isel u hi bol lou hi. Mi khat te didi khun insung khat na in mai mong mong musah talou a haosa uvin asel u chu. Pathen in tibukim lou ho jong angailu na in apengthah ding na dei ti haimin pou te kati. Pathen in angailut chu amaho chu, hijeh chun ngailut tibukim lou kem kati ji. Christa ngailutna kachan phat u hi Pathen kathangvah in ngailutna dihtah. Leiset thil jouse chu kachan diu alhom tan. Ngailutna vang kachan uve. Hallelujah. Hiche chan pou le lhingsetna ahitai. Kalung ahinau chu chu ahitai. Nungah neopi. Poison ana don lai thu nikhat ni hoitah in kakihon in kaseisah. Ipi point mong mong a chu poison chu nadon ham kati le. Ipi dinga nadon ham kati le. Oi, Pu John in asei le, ana maja jong chun thi te le kilom a ti ama, ana sei le ti jin. Khanglai in camp kamang uve ti chu. Kaloi hon pon ve hoi tah tah in kiveu, camp ko sang in kibu. Na, ka group hung kihom u. Kei jaosah hi ve. Group a chu. Chuchu chapang ho te leitol a maibol kakichep camp a chu ka engset dan dan chu. Ipi dinga kei jong chu pon ve kave nom a, camp ko sang kabu nom a, kei jong chu group a chu kajao nom a, hichu kaloi ngen in chu la amaho chu ipi dinga kei kajao lou ham. Chuchu nilhah a chu kalunghang a kadon le kathi hi. Akit na hin, kaloi te toh maibol chapang ho toh kaloi nu chate toh maibol kakichep hi. Kakichep u le, in hou sivin. Ipi pi tin hou na kakigel le. Ata hiche kakichep u chung jin ei kiti u chate toh chu kakichep kit ding chu kagel le le. Akit chu amaho, ai ti chu kana hi dan le amaho chu kikhen khen ding chu. Hin mana poi kati ka eng hung si kit ne ti chu. Hiche sang kichai lou ta, kabol kit le kathi kit hi e. Pathen in ahinkho chu ahoupi chu. Ahi chu ken ahin ipi kahung kigel tam tile, mi insunga chu mi khat khat chu um nante ti bukim lou, kei bou hitange khoh pon. Kanao neopa hi kavet kit le, kei thilang kanao neopa hi kon amai phitpi dam ti ho kagel kit e. Ahile kanu chu kaga gel le, ti bukim lou mi li sin u chu. Ama hi a, anu hi a, apa hi a, U Thangboi ama, mi li tah tah kanun, athi tokah ti bukim lou li eisin diu chu. Kithi a nang le thaphat hung lhom jep intin, kanu jong ol intin, ti ho bang kagel in, kabol kit le kathi poi ti chu, thum vei kabol e ti chu. Kei hi Pathen in ana tong ding mong mong a eigen, tun vang kalung alhai tan, poison don tapong kate, Pakai in ahiti hi nei mang nom e. Kahinkhoa katup chu khatvei lennan katou nom in, henu lennan khatvei nei tousah in. Program hung kitoh le le kit a Guwahati a. Program khat kanei toh kitoh chan in tin, oi Pu John toh kapu hana lenna kapu. Kakal doh uva pat a kipah dan a chu air hostess nungah ho jong chun, hitia bol ho jong chu akihai u, neopi chu avet nom u. Akhoi u, ama chu lenna sunga chu ahung khoi lou jong lou, avet nom u na. Ga va le le kit in tin. Henu masah dan dan, kalen u kalhun gon u ta ja. Akapat doh nailou ha. Ana man ja ta kin ja lou. Oi Pu John alu su sa sa chu phone in on sa ko ya. Neopi hung boi chang a. Kei Pakai boisah hita katao. Kakoma pan boi loi loi hen katao. Ai sa ma hen boi ja kat nom chu. Camera on sa neopi boi di chang a. Kei hung boi le i kilo di tam chu kalungkham. Kakigot tu kawa chu Guwahati kalhun. Kahi hoilai pha u ta, mata lenna kinga ta kati le. Kitou man nailou va. Kaga lhun le pangal. Ai ta katou vet khat dan di ma kita cha khup jong apha lou. Gamdang ni chu. Asana nan chu, neopi chu na khup mi khup lou, che che pa. Achu lim ka pang chu na kap tu mo kei kom. Achu pa chu kipah in tin, kakipah behseh. Hoi vale ti hoi asa. Akitup chan in mi hoi ahi ti chu. Kakimanchah na va chu, koiman Pathen thu ngai talou ma bou vet nom kit u. Neopi dingdoh le lang lou, lim jeng u. thu akisei na nia kitouna lang veng ngen chu lang hin veng in tiu na lang ngen ha. Ajo jo na chin lang a kamsang. Pathen in aja chu. Alim le mel a chu Pathen loupina phon ta chu. Hia chu Pathen in ibukim lou ho hi. Leiset thil imacha ichang tapouve na, tun jong na kilhaset jiuve na ka, kasei tu lang a phat a ni. Pathen ngailutna hi ichan pha uve, ivangpha uve ti ihei lou chu. Adang kichang ding le Jesu in eingailut pou le pha ahitai. Amen. Keiho kalung ahi na pen chu chu ahi. Tunin chomcha taona inei na diuva, tilkhouna nei na ding Bible chang ina veu tin. Bible chang khat chang ni kahin simdoh nom e. First Corinth bung 13 chang 4, chang 7 chan hin sim inge. Ngailutna hin ni sot tah athoh jin, he jong ahepi ahi. Ngailutna hin thangset abol poi. Ngailutna hin kichang vahchoi abol poi. Hoi jong ahoi tho poi. Nunset abol poi. Ama chang phatchomna ahol poi. Alungsabai poi. Setna agel poi. Chonsetna kipah lou helin thutah akipapi ji. Thu jouse athoh hanin, ima jouse atahsan in, ima jouse akinemin, ima jouse athoh hanin ahi. Pathen loupina chang hen lang. Ahahsa na. Bible chang angai le vang chun jui ding ngai ga agel chun ahahsa. Christa ngailutna akhel ding imacha aum talou hi. Akiphasin in. Tuna ihatnau, ikipanau, ihin theinau le hichan ilhunnau jong ngailutna bouseh ahi. Adang jouse kidalha thei, kikhokhal thei, kichonpha thei. Ngailutna hi koiman akipel thei poi. Hallelujah. Ilung ahan, ahan a amanu amapa hu ngaidam taponge. Kalung ahang mong mong tai tai ka ngaidam lou dinga ikigel jongle. Christa in eingailutna igel doh phat le kingaidam thotho. Ama khu jen taponge, bol taponge, achunga thilpha bol taponge, kei vang ita, ikha ipia, ilungthima sagi vei kikitip vanga chu. Christa ngailutna imu phat le, kingailu thotho, kibol thotho. Hiche ngailutna hi anom lou hile tuna ipi nei kan khom diu tam. Hallelujah. Tunia inampiu jong hiche ngailutna hi nei kan khom. Bible chang ho akile le ile doh pi jiu jongle, eiho hin jang kia ikisim doh jiu. Pathen in mihem jouse talent apen. Tonsot gam lhunna thei ding le, leiset idam sung uva, toh dinga khat cheh eipeh uve ti thu kasei u, kivahna dingin ipeh uve, ta ho lengdoh kit. Tahsa gam kivahna ding chom cheh ipeh uve. Lhagao lama jong Pathen in talent chom cheh eipeh uve. Hallelujah. Hiche jouse chu ngailutna a kona hung longdoh chu ahi. Hiche va hin ipi asei em? Ngailutna ni sot tah athoh ji e. Ngailutna nam lou hile ikiti mong mong ta. Ngailutna hiche Bible chang in eina houpi a mihem khat kidang tah a kangaidamna thuchang khat. Bengali ho khat hi sepai ahi. Ama hi boxing kichem ahatna hah u ahi. Ahivang kapau jong champion ahi o. Kapau jong kichem, ama jong kichem. Amani hi line langa hi sepai quarter langa hi hung kikhel hon ta chu. Hung kina hon a kapau hin ana hi akhet lai akhet lhahpi. Ama hi jinga suti chi ta ding. Ahi cha hi report bol in ei kitham ta be le tai ti phat na chu kiche kina report bol ta la ka kikhuisah hospital a um. Adam a hi suti chi, ahung kile langa hi, coconut bom khat na hi, nga go mui sela an kana bom ni hi an po an chu. Hiche chu, nangho dinga kahin pohpeh e ti, ken kapa in avoh lam chu kahe. Bhaiya, nana in kilo a nan kikhui ham kati. Ana chu lai kikhui nam chu, na lai sisi ta kikhui tin. Tulai na kimu kha ta hin hospital a nang in kilo ham nana chu kati le lungdong chom a. In langa ka kijen ahi, kadam tai a kakisuh kha ahi. Bhabi nang le nao dinga, naneh dinga chu nga go mi, kahin pohpeh nahi ta ipi chu. Hiche nga go kaga bom ni chu kaga la ahi. Na mong mong ta ta kahon a, kaga na ahi. Adang imacha kaja lou khat, bom khat kana chu poison gim kaja. Khat chu kahon le ngagop chu namsel kaja. Hiche va hi, kakipah e bhaiya kata ken jong. Gangchal a kanao chu kakilah a na. Kanao chu kapoh intin. Ana tou ta ding, bongnoi gala ta ding kata. Kalungthim a kabol a, in noi langa chu kakum lha a. Ka in neite na chu katou dan ta chu. Akong a hi cham khat jong akipoh chu kamu, chamcha khat akipoh. Ahi phat na chu ama neh thei chu tabang a chu. Ahi chu chi, neh thei bom a, hiche poison anam a chu, keini, kana a chu kei chu kahelou a hung ding, kei hi pia phat hi di dan ja. Hiche chu Pathen kakou man chu. Kalhai suh in, in neite na chun kaum ta, apa hung kile tah a chun kana tou ta. Taona kamang tan le, kalung hi ahung vaigun, Jesu min in katin kanon le, ima kati ta. Amen. In neipa ahung ta, ahung lhun lhun in papa kati le hoi tin. Ana ai ta kikhui khat, suai thim ta kikhui khat, pasal khat ahung in, eiho, technical battery a Bengali pa chu. Ngagom an choi in ahung in, akong a jong cham khat an kipoh in, acham jong chu lah lou le ning a pon, akidang behseh cham cham chu kamu e kati le. Ipi asei ham atin, ngagom ipi in, atou in hung kikhin nai cheh cheh in. Hiche va chun, in noi langa bongnoi galang katin, kache sun, kakisel dan ta kati le, nabol hoi ati. Ama chu ken kavoh ahi ati. Kihahsa bal a kana kakhat lhah pi. Adian, adian jeh le kapao kana kiphil doh uvin. Regiment a boxer le champion. Kei kachin langa ama ho regiment a. Sia kei ni kakichat to na kakina kha hon lo. Ama lo kei kichat kei lo ama kakichat. Khatvei chu kitham ta kati le tai bol. Nang sipai training kei kachin training khat in ani ere nang kati. Ama chu bechai besan kakidal man hon hin na. Ama kha jai jai phala sila kachin training ata kicha. Kei jong sipai training boxer khat ahi ja ko. Ama khun abeh khin le thu khat abeh kha kha chu lian tete ding tina. Kong khu thi mo na lian mo kikicha lou le na. Anoi la ngai kipei le na va tha na. Na sei doh na te. Ni la mama le kivet la ding te le boi le. Ipi dinga hiche pa cha chun. Hiche pa hi kamu, kapao jong kangansei talou. Hichan geiya chu ahile. Ken jong chu ka proof ngai ta. Hiche ngagop chu kachoi in, ani chun kahong in. Ka neinu Maji hi kapui in. Jungle Suvarna. Vohcha. Hiche vohcha ho, Haiphung a hai ta hung ji ho chu. Iti mong mong kati in ken jong. Ania chu ka mix a ko ngai kasun lha. Hita kasun le. Hiche vohpi ahung ne masapen pa chu amun a chu thi den. Hichong chu lim kakap doh in neite camera chu kalah uva kakap doh. Aumdan chu cha chun ama chu ngaidam talou dinga kagel nung ahin apa koma. Eihung that go ahi jeh chun amapa hi nang puilut ding Christa ngailutna thusim kaseipeh ding kati. Hiche hi kalal akichip mo, holi akichip ding neo khat ahin. Kaloinun, hung teitei le atin nang seh hilou atiuvin, Lakshman ko kam li le nga hen puiyin ahung uvin. Hiche chun, hoitah tah neh thei kasem in kadingdon chu thu hi kasei. Bhaiya, nangin ngailutna neitan machli nei pohpeh in, hiche va chun poison nahin lhah in, na poison chun suar khat jong athi in, ken hongin nang natna ti chun kana a chun, kei chu, boi ding cha chu na kong a jong chamnan kipoh in, nei tha got hon keini nu cha ahivangin, Pathen in hiche va chun hettheina poison ahi ti eihetsah phat na, kei kajam mang ahitan. Hijongle tuna nang hi, case jong kabol thei, tha jong kan tha thei ahivanga, keiho Pathen hou kahiuvin, tunin Nazareth Jesu min in, ngailutna, Christa ngailutna jal in kangaidam e kati. Aloi ho masanga kasei na jut mat bol na jou na sei lou ding. Hiche ka proof kasei. In noiya na video na lim camera jong um ahi. In neite jong akap doh ahi kati. Hiche va chun bhabhi, aap log Isai log to bahut acha hai te. Haan, hum bahut acha hai kati. Henge keiho kapha uve kati. Pathen cha hi na ngailutna. Hiche chu lethu a kitha to thei ta chu ahivanga, Pathen mina chepa chu kangai, tu chu kan geldoh chu. Hiche thu kana ja a kana houlimna chu kan geldoh, kan jot pa. Christa ngailutna hi umlou hile ngaidam ti jong alhom alhom ahi. Nale hilou hai. Ngaidam dal ti jong atam dan. Koima cha kingai. Ei jong min ngaidam pon in jong koima kingaidam hih ve. Pathen min pana lhagao mi tahtah. Poison tabang jong dimset. Bible sima Pathen thu sei a Pathen natong a alunga pengthah louva, dan tobanga Pathen hou jong kidimset. Tahsa a nom phua, mi mua, mi nuisia, mi nom jong kidimset. Kimset hi chu ibon uva. Ahivanga hichea hi ipi hin ikan khom chi jiuva, ipi phat chu kingaidam jia, iti ti chu ilungdam ham tile, Christa ngailutna in simdoh a, in seidoh a, in geldoh a phat le, hiche chun eikan khom ji jiu. Hallelujah. Hiche chun nisot tah a thoh ji ahi. Hallelujah. Nisot tah a thoh ji. Ngailutna nisot tah a thoh, he jong ahepi e. Lenlen ho loi jong hi, achai le sotna kaneh lou ding ta. Sasel a vo chai le kaban ju lou lou ding. Kun choi a pu pu ram na kong na sa. Neo pa a soup min kibol na tui te hi. Athao jong umlou ding, amol jong umlou ding, ko pa. Thi tu la sa ge ma chapa ho ne sa. Christa jal a chu hepina kinei chu, amen. Nung ji na. Kachate toh phat kaman khom bol le nom kasa. Amaho toh henu Johnny level ko ti ti jiu. Amaho chan kithoi ngai nom ke. Amaho chan kathopi vet nom ke. Luhang ke dam te vet nom ke. Le le me le Christmas a sil kithat dan a ma Christmas ti lou kithat da le mong mong ya. Mipi ni. Le le mi thing set jo. Houbung khat kine khop set. Kum Alpha hi. Tu le be ta ni kham da. Ati banga mai, thinglhang a ho banga an khat kiti chu. Ka ban kitha ro, la to na chunga to te ni ko ta. Khat nu ko sa se ni kijo la nem di dan dan. Ahivanga hepina khat, ahina bang cheh uva hina. Hepina mel namu uva, nale ilungset dan u hi. Henu jachat na min iti tu, min nalungset thei dan na, min nangailut thei dan na, heleu chun nakipah diu ahi kati. Ama jao cha kingaise jiu chu. Ati tin pate pute hon chibai gabol ding ahi. Atuna chu na, nahet nom kei ni kong pha chu. Hepu pi asin kong chibai bol chu me kitiu chu. Akipah kihou jiu thupi asah u na. Khat sese chibai nabol khah u jong insung langa kisei pha jiu ahi. Abol pen pen in kisei phat na nei jiu. Ahinkho nom a nom jiu. Touna tou teni khun doctor he gin ta khat beh kichibai le ti pha kia. Tunia a on le chibai bol le pha. La la mo ni ni ho le pu PS mo mo tup kit. La ka thi thi mo hun. Kha kha ma lu pu PS chibai ka bol le. Aloi ho la ta ha sei ka. Aloi ho la cha no. Ama hung phan te kong kap pho le. Na na chan da cha. Ai, pa pu PS kha be tu kha ta lu thai ai ta. Ta la sa ji pau thong lin na, thong lin tau lin ko. Ama jong khu, thi thi ngo lo chibai bol nom u, tu chan a bol ngam lou. Tuni la kikhel khan le na bol diu. Abang a bol dan khan chu khu khup loi nu, go go loi nu, ai na bol nom u chu. La thi thi ngo loi kha. Tu la kan ko di na bol di na ha tu lou diu chu. Adia na ka ding jal thei u he. Jan ni la jong kihou la ni pi nun Mary sa bol chu na na mu va. Ama toh a jipa dinga. Ana na kana san thei u chu me. Hichong chu proof khat chu min eilungset um tina hi chu. Ka tupa di pau chu ti bu kim salary na lin ka chanu chu akhup chan apha adin le. Akipui chu la Holy Mary sa. Ni jan a koi di nam vang ka he. Hou miao jong hi ni gep gep yang. Alungthim na het ba. Ipi dinga ti bukim lou la tou tou ham lunggel ka na. Ajo na jo chi. Na het doh thim thim ta ba. Het le i bol chu. Thil ho hi melchih ji ding. Ipi tile, mitcho nungah khat in tu kong in kalha ta da. Dia dia le chu. A mitcho ho ho nia koma chen ding chu kangaito le, ti mong mong dam ti ho kagel. Atho li dam, ape li dam, ahilou le. Ahet lou kana na chun li dam ti bang hi kalungkham a dang a kalung akham pon. Ama hin ikibol phat e kei hi. Kachate khat nia pu kong a lha go ahi. Chi sang chu na mit ha thum kipui ta na kati sa, mitcho khat na pui sa, na mit ha ho thum kipui in lang. Khat pu hon ding, khat lou kon ding, khat nang ta kiphang ding kipui ta ka. Offer kabol e. Alungkung sunia, thingkian man kha thum van vei li vang ko. Ana na kana sanu chu me, keiho hi. Christa hepina le ngailutna mu a tuna Pathen in chan eipui u. Hallelujah. Kidang kasa jin. Hiche Pakai ngailut hi ti kisei chim dam kati. Ngailutna hin kichang vahchoi abol pon, hoi jong ahoi tho pon. Ti bukim lou ministry kibol a chiva kivahchoi a, ahinla kisei phat a hoi tho na ding chu si kicham lou hi. I alhip ding, jun lhip ding, i pon sop ding, i bu ba ding, ipi ne diu ta lai kika, Pathen kathangvahna pen chu, ABC hello, kati jin kasei jin, ajeh khote bai hat ham ham mu chu, Pathen amo ding ahi na koi hi Pathen kathangvah ji chu. Ama chang phatchomna hol pon, na, ipi kikah ipi chang phatchomna ipi kihol ta dam. Nikhat beh nikho than khat lou beh a kikon hen lang. Khat pon mang beh a kikhui le ti jong chu kagel chu nikho tha jani le thum beh a kilo le kati kalo man lou. Kakigot got jin. Melei vang kabol man jin tu jong jan ni jong lou kakon, ja khat min jong kakon. Adin lou kakon jin. Kachate me ding an kam gu bi katu ro na na jan ni jong. Alu bora ni katu chai. Katu chai kati le kachang a katu e. Ahung kisei phat toh kagilou e, kisei phat lou ding kiti a. Nomtah kilitsa hoi tho a, titi na ding um talou Pathen. Hiche mun noi nung lang pen a eina puilhah hi Pathen kathangvahna pen. Kakipana pen jong ahi. Chule kachate jong tuna Jesu imu uva, aham thei lou hon abeng beng a Pathen ithangvah uva, mitcho hoi mitkhu uva tui hung long ta, ading thei lou hon ikhut nei le lungthim nei sunsun a ilam uva, Pathen ivahchoi, Christa ngailutna ichan u hiche chu ahi. Ikingaiset lou ding. Kimkhat ikingaise jiuvin, ilung u akham jin, chule eima mong mong kianga din tete ding ti hi igel jiuvin dihlou e. Pathen in amin hah tampi hi amitcho ho dinga sempeh e ti het. Mipi lah langa hon khat jong katou mai thei ka u chinu. Kanunga u la sa thim pen nu, manda kani tou le kilon na hon ka mo. E, chu ko kaho la kanunga han pen nu e. Manda kani e. A o jim talou na. Ama khu mipi lah a tou kit chu, ti bukim lou lah a tou nom kit lou. Ajeh chu ama kha chang a che. Bu le me jong aman ahon bou aneh, mi hon aneh lou. Amachine jong asem lai tah na kakhoi kha le aledoh ding jong ama sempa design chu na. Gas jong ajah thei, meiphu jong ajah thei vo. An hon lai chu kamai jouse ko bang ve ta hoi lai lai ko mei hon la phu. Agu alim kakap to kha ama kavetsah lou lai. Mun dang a chen lang jen cha ho kathah ji. Hung tan hiche va hin naloi te la nen lang an jong hon dan a kisil ti chan imu mu jing in amu ni aphat le bou tho ve nang nen le. Sum jong nadei le 1000 2000 kipu na nate nasa kha va kati. Nom lou. Mi honsa kadu pon. Ahon lhou uvin chi le malcha jong akitoh pon. Bu akah u min miang chu ana kira no lin in aneo ve. Ama vacha le sotna kakiphut doh ding. Akang chep a sotna kihona ni aro ni. Athi toh kachi te hon mong mong dam la. Christa ngailutna neilou hile hon ti bukim lou ahi. Jat dang te, gam dang te na mo don lou piu chu. Min akida min bu jong chu ama pi bou chu me. Atah ma ho hi ilungset vai ta ibol uva ingailut uva. Jesu anei ding san u le. Oh, hallelujah, vangphat dan dan u. Van gam a jong len pen hi kit diu ta chu. Pathen a kingaisetna ding lou dan chu na. Tuna mo ana nei kham kham a pen be ma Pathen a thangvah vah ding ta chu. Chule ho jousen jong i ngailut nau Pathen min i musah jing diu ahi. Hallelujah. Akikhop siu le, a bahar diu na ga donpi ve chong ka kiphalam in. Oi, Pu Thanglal koma chu nga rong uvin e, a Mercy a kikhop si le kati le. Ami hung uva, ajeh chu ken ka pe thotho di chu. Eiho hin tuni lha neh ding, jinga neh ding, chadon na ding i kilo lou chu. Amaho hin, hilai chan hung lhun na ding bahar a chu hoiya kilah dan, akilo ro thei lou ta chu kati. Ahi chi ja bou chi donpi ji uvin ajou le, ahilou lou lang ana gel khau hite. Hiche chu abon uva kihoppi a, in a lhun u phat le jinu toh neh dinga nupa hoi sa kichoh na ding kipe kit jia. Agamla pi a hoi gari an kiti ja mo gari man chu kipe kit na. Ahita chu abahar a chu chom le chadon na ding jong kihoppi kit ji. Hapta lhung keiya kana kigot jia, sum kana kikhol jia, ka chate hung ding hi ka gim ji ahi ken. Hia chu tuni nampi hon i hetthempi tauva tunia i ngailut nau atoh i vetsah ji uvin amo thakhel jong kipa thu kan sei. Hethem cheh ahi. U Ching bou ho changa bu kihon a danga i bu hon thei jong umlou. Lelam in JCB ho vang an tol gu ji. Ama gari tolna tou ding cha pengthah lou kitou ngam lou. Ahi ta huhhing anei sa pengthah na nei ho chu tou ding ahi jeng e. Aphat te ti te nei pu le kichai hung tou ve hung tou ve na ti ji. Gari ka he ding a pengthah sese. Ka nunga hung tou ve na ti. Kei chu ka kitun lut le le. Kingaise lou e ma. Hilai pana chia lenna, kimana lenna, tua Bangalore Kolkata ka va a hung kile kit na. Kan vet tu chala ka lung hang ji. Na mit jong hi ahile, asung langa vah thei khat na tu ham kati. Alekha sim mama, khu chan chan a sa, Bible sang a sa, khu ja khu, iti hung sim chai momo. Ahi chu an sim chai a hung ahi. Pathen in amoi aumpi ve ti kimu ching cha. Ka na na ne. Langa malanga tou ka chapa le len hi. Len na khon in da mo. Gamsang tou mo. Hi thei lou cha. A khon jong chu chan ka la dok thei lou, a kiang jong chi thei lou. Cha ni nei e ti. Tunu ni ka nei e ta. Nunga gu na chin, tou gari neo va hi apo. Phai a ka monu ho ka gu. Ahung kal doh langa khan nun an dok doh a nunga ma hung tou a hung kijam. Ahung lhun a chu, niam boi iti na hung na ka ti le. Gari a kan dok doh a nunga ka dok a kan tu sa khia ka hung chu la. Anunga nu jan an gu ahin lang chan a hung. Numei ten ka chanu na gu iti va na ho jan ni gu ahi ka ti. Amaho jan ka chapa gu chu la na tou jong a tou ro sa van tu sa ke vai to ka an po chu. A gu ti na hi chu. Ulta amaho jong ka le ka mo. Ahi ti ma a tou mana computer a ja a ka program di ho ve man na a ta ji. Program na nei u phat na ka kitasah ji ding. Aman jong alhom alhom. Nan ta chai chai nan kicha nong lhai mang jong le pum dal a nan dal lou. Hin kila in dal a mang jal. Nung ka tan kiung jong le pi dal pha ding ahi ta. Sum i nei lou phat a lungthim a ka bol thei re. Ka la na pi chu Pathen in na. A tou mana computer na tham chu gang jal jeng a thim a thim jeng. Pathen talent hoi tah tah eipeh. Ta ka dropper pa go go jong. I kihoupi le ka dei a sang ngan ahet chu. Ka lunghang a drum ngo hoi lai lai mi tin ahet mo mo. Hin te khin tan ta ka thim ka kidop ji la te kha chat chat ji chu. A talent hoi thei da. Thangneo hoi an ta ka Thangneo la. E chi. Guitar a ga bol chu, koima guitar bol a dei kit lou chu. Cha keyboard mai to pang ka ta. Hoi lai a hoi pi man lo tham le kitu chat chat ni tha vin te. Lena jong ho jin lou. O, a o ngai dan dan ho, len chung bang jin. Keiho len chung ahi. Na, len na tho tho chu, second len chung ti te. Len chung o ho ka ngai nom in ama to kilou. A jin lou thip dan. Ka nungah ho jong khu mo thum lou Bible training ka chai lou tama tam. I vet le na mihem kiti chu nati uva. Ka pon uva Pathen in kidang tah talent eipeh u chu na. Khatvei mong mong talent show jong bol u le kati. Na bolsah thei chu pon uva music an tu ding kichem ding vet thei e. Pathen in eingailut dan u. Kei kahiti tai ta dan na ding poi kati chu chate koma na. Pathen ngailutna le mihem ngailutna ichan ho ihon Pathen ithangvah vah jeng diu ahi. Hallelujah. Hiche lai ahin. O, ngailutna chu achang phatchomna ding hoi, ahoi tho poi, ama chang ding agel poi ati chu. Hiche lungput jong chu anei u chu la. Tua jong hi center khat kahon diu. Painting ho, ahilou le apron ho, ahilou le sakhao ho khui ding na. Cha chu nom na kichoh diu ahi bol ding kati u le. Sabon kasah ho khu namu kha uva, ajim lou. Ahoi thei dan. Hou neo khat la tro khat show ta diu te. Mitcho ho nabol le he, ana vet mai mai diu kati, nasa mong mong. Hia chu Pathen in talent hoi tah tah eipeh ho jong hi, amu ho sanga thi mu chu le. Kingaiset lou hel ding. La ho mi khat khat ana kichoh dan hi choi ve chi. Tun ka nan choi na. Tunia conduct pa hi nasa ahi chi. Na ve ta bang. Akin jong thil aga bol tina chi. Conduct pa, pa lo lo hi nasa. Kin jong nga kakichoh ahi ti. Hoi be sa nga ta kakichoh. Aman. Kanup le chiang khat chiang ni toh kapeh jiu. Sakhao a 20 hetpi jong le he ngai ta. Kalungthim thim mai bol a kichoh le kichai ta. Nga ta ta kakichoh kit na. Ahi chu abol thei u chu. Atalent ahoi thei dan. Pathen apeh u chu. Chule la lam chu jam tam la lam. Khatvei ha dong dong ta. Ama hin muffler le jat ham khat asah chai. Order la mu ji. Abong a vahnu chu na. Achi ding phat le ada ahi amo, acha koi a, khut teni a vah ji. Akung khong kile talam kati la khikit lou, chule a control kichoi ta chi. Atun tun langa ga le lou a. Amo ja mol khu langa le lou, ama vah a, amo la ta chun vah le le. Phan ta ti la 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 sa kit chu. Amo le mo kinuisat kit u chu. Ka bia bia mo hin amo nu sia mo la gian kit. Na sangkhol a, sangkhol le hoi lou a lou chu bia bia. Athama le hoi hoi lou hi chu. Adang hoi din jo la neo la ka lal abom lou ka sani ti le agi au. Ijo jo sia, adei dei ka lal hui sei bila kia wa kho lou. Bia bia mina het kit chu. Bia bia ka smart ma jo le. Ahoi mo cha dom da. Ho chai po bo la New Year la ka tha ni. Neo pa to ka pang ni. Ga hin ki ngot le na. A cho jong mit cho kia mai ko ki tha ro thu thu ko la na pa to no ya. Ko ka ta hi hoi dem hin ki. Hilanga Pakai ngailutna lhagao lentah khat um jeh a kipah u chu. Hallelujah. Amo dinga lungnemna ti kingaisetna ti jong si kicham lou. Lhagao mitlhi na ma din suan sena bol thei chan i bol u chu ho dinga ahoipi ne. Lungneo lou ding Pakai min in kitem kit uve. Chule eima chang ding le ei a di bou i gel lou diu ahi. Na ti bukim, na ti bukim lou jong le. Pakai ngailutna a simnom um pen tah chu chu. Nunsetna bol poi. Ama chang phatchomna bol poi. Alungsa bai pon. Setna agel poi. Hallelujah. Christian hinkho a Pakai ngailutna a chu chu jao ahi. Ha kasah dan. I lung jong sabai lou ding, lungning ding, ka dei. Phatchomna di mong mong jong gel kit lou di, ti kihin na ti mong mong Pathen in tai ho hi pui u. Ahivanga thu chi ngai la lung a nom kit chu na. Pathen thupeh jui a nop dan dan chu. Ahivanga i ga toh dinga i kichan dinga i gel la hahsa ban chu. Hiche va man akhon a pen a eimusah u chu. Lai Bible chang hi kasim chim thei pon kasim sim jing jin. Ga sim ging kit ute achaina in. John khatna bung 3. Chang 11 na pat a lai chan hi, 18 chan hi sim kate, hoitah in na ngai ute. Atil a bul a na thu jasau chu hiche hi ahi. Eiho khat le khat ikingailut to cheh ding dol ahi ti hi Kain chonset gilou pan, gilou pa a kon ahi e, asopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse chu aphalou jing ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, vannoi jin nahot tauva ahile, hichu kidangsah hih hel un. Sopi ho ngailut jeh a thina a kona hinna galkai jeh ahitai ti iheuve. Angailu lou chu thina um jing nalai ahi. Koi hile sopi ho chu tolthat ahin, tolthat lungsunga tonsot hin kimlou acheng poi ti iheuve. Aman eiho dinga ahinna apeh jing ahin, hichu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. Ahin mi khat tou leiset thilin ninglhing hen, ama chun asopi lhahsam mu hen, khutol uvin um le ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ding ham? Kanaote ho, khaije, eihon thujing le kamsung kiu jing hilouvin, natoh le thutah in ngailu hite. Pathen thangvah in umhen. Ahahai Pathen thupeh thuchang ho isim a le, iga jui ding a iga kichan chu ahah dan. Jesun kei dinga ahinna apeh a, atohdoh banga chu sopi ti chu mihing chanpi ho ti. Kasopi khat dinga chu ken jong kahinna kapeh ngam ngai, kapeh thei ngai. Hinna pe diu a chu ngailut lou le koima kisemdoh lou ahi. Chukit le chip kit lou ding ta chu chi va. Ninglhing hen lang asopi khutol louvin mu hen lang um ta le Christa ngailutna sunga iti um ding ham? Gal masang ministry kakipat til uvin, camp kabol uvin. Meeting kanei uvin. Loite toh kakihou uvin. Ahile, camp ibol diu ahitan. Tibukim lou ho, bu le me cho ding mi hol u te ta kakihou u ahin. Kagel jouse chu ahaosa ngai vang chu kagel jouse in a chun khatcha chan kalut ngam poi. Bol da taute. Mi nalut da taute. Pathen haosanna kikoppiu hitin, koima chaina, koima chai chi lou diuvin. Taona mang utin, buam khamkham chu hon utin, bial songdoh leu hen. He pan, koi kom hin sol tante kati le. Nang tahsan chu an ngolna lampang ahin, keiho sei ngai nati, kakihou mo jal uvin. Kei kanom tapon ahile, hiche va chun insung a chi chu kabol tapouvin. Tuni chana kabol den lou. Christa ngailutna nei mihing khat chun, mitchol vai khat nelou chalou khat chu amu ding le, hin ngailu nante, amaho toh ding umsah ding, iga thum u le min amu thei talou ding kati. Kapau kiang tong pa, Pa Demjang ko, hepu PS te na nalhailut in, hepun jong sum anpe dan e. Chea chun sa anchoi in. Najah da uva kei kachea sa kancho ta hi men ti. Hoiya nagu ham kati uve keiho. Hoiya nagagu ham kati u le, khonunga chu anseidoh. Ama chu kasopipa ta chu gamsung ta chu kathum dan. Adang ho chun thum louvin nute ho toh kakihou tauvin, mei katiuvin, bel kasong uvin, nilhah kaneh kha man chang chu alhah tauvin, jingkah dinga chu bu le me umlou ahi. Hichea chun songgil a khun auta tol khat aumin. Tuni kakigel chu nilhum keiya kalo hi Chinkholam koma kathat nata kigel lha kahi. Ajinu nilhah lang chun ponse a sum chu sim jong sim louvin, amu jouse chu rumal khat a anchun in ahung thah. Hallelujah, kipan ta chu. Hiche auta tolpa chun itia kakihet khah u na kei dinga nilhum keiya sum alo ham kati. Amin hi kahai pang ta chu lai songgil ho hi. Nilhum keiya auto a katol a, asum mu chu ahung thah chu. O, kakipah dan u, alu bag khat le dal kg jat kakichoh. Ajinga kakihon kit u le, koi koi ham hung val u na anchoi khom u le, camp kakichai uva chu kaneh mo tampi tah um chu. Hallelujah. Hichea chun Pathen kathangvah in, O Pakai, kalunga kagel, kasopi khat lhasam a, muthei tahsan jai jat, kanam uva umna hi me kata, ahi pat a chu kakilhitsah ahi ti. Tuni chan in tibukim lou a min chi kei le khat jong kathum tapoi, Pathen eipe ji tauve. Hallelujah. Naho jouse namang uvin eipe pe ji nge Pathen kathangvah. Adeh din, bu le me alhahsam a kaboi tantan niu le, doctor le ken ahung vahlut ji. Aman apu sisi kho ga dalhah ji le, kahin hut hut ji le. Pathen kathangvah chu. In la neita, gari la neita, ta mu sisi chu la ngahpi lou lou ipi ding ti. Kati ta kipana ding jong kagel behseh. In la nop dan a khui kai lou cha khat kiva. Na noiya clinic um kit a gari la vo ito la gari ho lian na kito bang. Neo pa ho loi ti la do agu sa ding. Nati va, ipi a kijang da mo na, bhabi la lak val lou a man la lou a. Ka bhabi lou se se ho ni jou lou ding. Aja lou, lou san la thip be be la ngan jut jing lou le, kiman le. Hepa he le kinep jong le mi nampi a dinga gilkel tho a tao e. Pathen kathangvah e. Kom khat chun PS in avah nou chet e hei ti. Atui thingphung khat jong in choipi kha he. Mo ba hi. In jong hi Pu PS in asahpi e ti kit uve. Nampi a dinga an ngol a taona mo. Aman jong anei lou, pi jong anei lou. Amitlhi asen e. Hallelujah. Hijeh chun tuna nute pate ngailutna jal a ti bukim lou ho ihin uve ti nahaimil lou diuva kahin sei. Genthei kisah lou diu, Jesu Christa eingailu uva thi dinga akipehdoh banga, eiho jong eingailu diu Pathen in nam mi tampi eikoipeh uve ti hi chate lungmonna ding le kipana tah kahin phongdoh. Chule, tuna Christa ngailutna changa muchen hon, eiho eihaimil pouve. Hallelujah. Hiche kakipana lenpen kaloi hon eidong jiuvin. Pastor Raju ho hin, Phillips kiti ho, ajo a kol nung tama, ken kol katam houvin na, Pathen kahousah jong atamin loi jong kahouvin. Amahon eidong jiuvin. आपको किसने तनख्वाह दिया tiu chu. तनख्वाह नहीं मिला, Calvary bank है मेरे पास, kati chu. Kiletsah tah. Calvary bank kanei e kati chu. हमारा कुकी लोग का बीच में बहुत प्रेम है kati chu. Anunga kakilungset u, नमक नहीं है तो ले दूसरा का घर में लेकर हम खा सकता है. Amahon chu chu anei thei lou chu. Mi na china kathum le min kau suthet na na thet. Agenthei ten genthei angol jeng Pathen hou ile hilou le. Eiho chu chi neilou le sa te na cha, theng in kichoi kakilah le kichai. O, kagenthei la nga kanu nan chang thu mai sol ta, chi thu mai sol ta. Katen, katen, va khom am ji nan nan. An chang kela khot kela ni kapat nau dimset. Kum khat na Leimakhong a kimangcha kache le. An chang kg 3 kabatna tena kalhung kava. Kajachat dan chu. Amang an chang iti le kasah dam kati le. Lakh 20 pe ding ahi. Nungsa dinga kg 3 kala chu kape lou lai chu tuchan. Amau na chu kalhung. Ahivanga chu tang an chang ini alim lou le kakithum thei chu la. Ta jong chi neilou le kithum thei, malchai neilou le kithum thei. Na liam dan chu. Tui don ding a bei le kithum to thei chu. Pathen cha iu ve nom e kan khuti. Na, nom behseh. Kuki cha hi va bana Pathen cha hi kinoi hallelujah jing. Nati va. Kakil to cha le kakipa ji dan. Hallelujah kasap chim thei ji lou. Jan niang lou langa kache chu nupi hon. Pu Henu, ahung kikai u, Pu Henu, anop dan dan chu. Pathen keiho hin nacha nei nakoi uva, nang kahou kit uva. Hitia nanga kona kipana hinkho khat umpa kachan u hi kanam kavangpha tama ve he pa kati. Mo jang ni ham khat an lah lou kachaten kahe bou va kakihop u kaneh u chu. Aneh ve nangin natan ti jong kam lou kakipa thei dan dan u chu. Aish. O, chomot kaneh kha lou chu kati va, kaneh soh keu neo cha cha chu. Kolte hile Mercy sah diu ta chu, ajou a hung ol e chu. Nilhah mi adim lou, khat ten bethu chun khat an choi. Bethu na, anam sit. Kachanun me an go a bal me la an lha chu mui halan hon. Achun bethu jong chu khat asin lou le kipe to kit chu. Khuti nam sit vanga. Kei vang kana he o. Ikingailut dan u kati chu me. Nati uva. Ikingailut dan u, gel to chet ta. Eiho hoilang khat na lhaset nau ho, isopi service nei ho chunga ilhau se ji chu na. Suitcase hung ichohpeh lou, blanket kithum a ichohpeh lou. Vohcha vang nge kita ichohpeh lou, ta kilunghang, hiche ho kingailutna hi bou. Nati uva, khankhu khat hi chu. I unu ham, i upa ham khat ahin cheng jeng mu le, kinem intin, ipi ham khat ibolpeh ta, hiche ho kingailutna hi bou chu. Losang ho na kilhehsah lou diu chu me. I u nao nei le ho khu ingailut diu. Lhase le nangin najipan losah na sepai ham khat. Adang sese nadon ji lou khu lhase jiu. Gamdang a kam lai chu kol hung khu, tarik 4 le 5 le khun kol hung nom ve ta. Lam hung ti jeng in ten. Adang ka chu kikol mong mong lou. Ngaito nei khat na hung kikol. Hiche chu ngailutna khankhu hi chu. Tulai a in khote na thoh lou loi sepai ji ho. Ta do ta pe a tha hol da ti ji. Ni khat ni chu khat nun. E ti khat ni tu yin ka. Ka da ba pe re. Ka nun a da hi lai ne. Ama jong chu gel in ne. Nang kipa tah in khona mana man kum khat na lha khat bou seh seh ti hung pa nga chu. Ita na oimo thei ham kati le. Ai jong thei kit tho chu na a chu. A nang jong lo cha le sepai to kicheng tang kati. Ta chu jewa ti ase ho. Sepai ji te anu te ho lo hina a chi u ngai chu. Na monu phatecha na kikhulum diu. Ka nao ATM chu kikop den ati ji. Phatecha na kijol diu na mou te. Sum ka la ding tam boi, ka ti ji na kihet mo sa ji na. Sum le kimu talou, chang le kichang talou, na tiu le na chan lou chu. Mi ATM kichoi cha ke tai bi na lo na. Na kitao thim ngai na le, lungning ta. Na dil su mu ngai. Na mou te na kibol them le na chen jou diu, na kibol them lou le na chen jou diu. Ati la chu mou hon, ati api lung kihol in kiti atai. Mou hon, ati api hon a mou lung kihol. Kei jong kati apin ka lung an to phat la sum ka thot thot ve. Ato lou phat la ka thot ji lou. Ama hon ka lung kihol chu. O niam china lam o, ati phat. I lung niam in tin. Bang phat la i va, an ti phat la ne, kiti le kiti ato. Ngailutna pa thu sei ko ve na, jou le na boi po. Iti niam khat le, mou le te seminar la do cho. Mou sese tu mai to. Ti. I kivet to ding dan. A boi ni tulai mou hoi thasi. Na, ti si hoi pon tho bi mou hoi kithasi ne le kitu lo. Tabe, malam a tho ning kita lo mo cho. Matan tho vin ti pi bol kha lo, eu, eu, chat, chat lo vin tin. Chita ta chi ma mo cho lo. Lup ji ki jin leo te si hoi kicham ta ve. Tulai te so i mun na ki ji lo bo, hita thasi lo nei ti bol mo ha. Kho va lo lai le pi bol lo. Eu tho vin tin mai ti vin tin na. Ning kita la ma mo cho lo. Thingpen kilup leu tin insung nom ta ve. Mou nei sese te soi mu tau kei ka kimu jing. Thipia ka kimu na ka mounu pung 11 lang tho jo. Operator ho. Khatvei kan sei le nungah hon. Na chapa um nalai am ati. Ka mounu la pa na tu chan a tho in ka ti lou lai chu ka tho kha lou chu. A chu chapa dang na nei nalai am hi a nu ti chu in do. A chu a ho loi lim ka ta ro la thip chan u. Chapa tampi ka nei nalai e. Thip bai kilup le pha ji i phun le i tho va le kigen thei. A lupchim se na hung tho phat le min a bol ding kibol tho tho hi. Eiho i kimou nei sah behseh ji vai boi. A chong le i be tu ho min a bol khel u chu mounu hung lhung lou lai le. Thuneina le thaneina le power jouse hung pedoh hu chu hu chu aboi. Amahon jong ahitam ta an jou le lung u hang kit. Tua pat na nanu nakhel ding, napa nakhel ding, insung thaneina jouse nakilah ding. Ami a khu langa already thuneina, thaneina, hausatna, nopsatna toh hung kondoh ahi a. Ahilanga ipi be kit u le ikilo ta ding. Koima cha mo tao ka phit kha lou e. Natepi asan le nasan le avom le navom le kati ji ke. Chu ka monu hi pha che. Nu ata hoi kati. Bang akihen u nanu dinmun napa dinmun ati uva, bang akihen na uva he ati boi nahet lou aphai kati. Napa sei boi hoi lou nati lou sin gu lou napha ve kati. Nahet lou chu aphai kati. Cho choi le khai lang mon nanu napa thakhel ding, nanu napa dinmun a nading diu, ima jouse nangni khut a mai tai tiu le. Ka monu chun hoiche chu ka khut a ham ti ahet lou, kei kidoh. Ka seipeh lou. Hi beben ka thu ngai le chun hichu chu ahitai kati. La phal se kijin e nang Bible sim kijin in ne. Nilhah khat ni ahile amang jong lunglut. He nu ata hoi kati le. Oi, ti hitam Christa kanei chu sakit u ti e. Ai chu ta ta chu phai. Oi, ti nu tam Christa kanei kha sei chu. Iti hitam Christa kanei chu sa. Na Christa nei iti tam na kikhol de ka. Ai jai. Ilanga taona ji mama kon kani mu po teng tu chu. Halo hung lu na monu na pi lou ji me cho loi jong. Hoi ja mi po. Idang koi dang kiko ram cha ho loi. La lam taona man pi ka monu loi pi te hi ati tho. Ka nao ya te mai ji di tam boi. Ji ta. Niam chi chi. Asa khao ga po vin ga jui vin na. An la ro ro le hop kim chen ki hop pi ji le. Enge, ama la ngailutna thua in ho pau e bo ve nuina dinga. Tuna Pathen in eiho dinga adei pen in nam u hile, tibukim lou ho dinga adeisah pen chu kingailu uvin ati chu. Hallelujah. Ngailutna in thangsetna abol poi, hoitho abol poi, achang phatchomna ding jong abol poi. Christa in eiho eingailutna athi bangin, nang jong khat ding chun thi in ati chu la. Akhuti lou le ti kihuhdoh ding. Khat dinga thi ngamna lunggel inei diu. Ken kanei a, ahilou le, kg 2 kanei le khat chu mi kapeh ngam ngai chu. Hallelujah. Cheng 10 kanei le cheng 5 ngai kihop ngam ngai chu. Hiche chu Christa a kona hung pa hon ajo a, mihing lunggel a koima kigom lou ahi. Tuna Pathen in nang u damna ding le, tibukim lou ho phatthei achanna ding le, Pathen angailutna alhinna dinga thupeh ama Bible chang a isim u Pathen in thu phatthei boh hen lang. Ikitilkhouna isei khel isei val kingaidam u hitin, taona point dang khat a point bonchan mipi tao u hitin. Hiche va chun, adehset in tibukim lou ho nei taopi uvin nang nu le pa ten. Lekha sim ding ham uvin mai lama, ahilou le kahinkho man nau kakingailu, kakilungset uva, kingaise lou va, kipah tah a Pathen kahou theina diu kadei uvin. Chule ministry in jong tohgon tampi kanei uvin, lolhin namna dingin tao utin. Chule lhagao mangkham thei ding le boi tampi in noi langa Sunday, Saturday a kiboipi hi, kei loi pu jong Pathen chihna hetna ipeh na lolhinna kanei thei na ding nei taopi kit uvin lang. Chule in nam u Christa jal a kingailu sa jong kingailutna puna, akilungset sa kilungsetna puna, Pathen kom iche tiu na khat cha kidalha louva, in nam pumpiu iche khomna ding kadeisah pen e. Hicheng point chun taona nei utin, tuni phat mang kei tale nei tao chaina keiman hin nei kati kiphat achaina nei hitante. Mipi bonchan tao ute. Hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. Jesu.